Артур Гаглоев. Пожалуй, один из тех артистов современности, который с каждой новой работой, с каждым новым образом, представленный на сцене, продолжает удивлять. Удивлять профессиональным мастерством, непохожестью созданных образов, великолепием и вместе с тем подкупающей простотой. Есть артисты, которые обретают славу в начале профессионального пути, а потом продолжают свою историю в творчестве, как будто обремененные ее издержками. У Артура же Гаглоева успешность в профессии всегда на протяжении более 25 лет служения сцене была какой-то естественной, без шума, без надрыва, без излишнего пафоса и привлечения к себе внимания. Спектакли «Аланта», «Ромео и Джульетта», «Амран», «Артхортов Самарта» и многие другие постановки, в которых он сыграл, свидетельствуют о том, что артист Гаглоев не является заложником конкретного амплуа. В каждом из созданных образов размах актерского мастерства и какая-то личная изюминка, свойственная профессии не каждому актеру. И все же не будет преувеличением сказать, что наиболее плодотворным в творческом плане для самого артиста и запоминающимся для зрителя является последние 3 года. Наиб в исполнении Артура Гаглоева в спектакле «Фатима» Тамерлана Зуцева, пожалуй, является одной из лучших актерских работ. Еще одна работа опять в произведении национальной классики – роль Кудайната Мулдарова в постановке Афхарта Хасана Розы Бекоевой. Абунта хорз чебахут иуылдӕр. Мах ӕрцыдыстӕм 1994 азы ахуыр фестӕм Мӕскуыйы. Ссыдыстӕм Хуссар Ирыстонмӕ, ам зын рӕстӕг уыди, алчидӕр ӕй зоны, хӕсты фӕстӕ адӕм зын сӕрд уыди, ндӕр уыдис, фӕлӕ рхастам немӕ нӕ дипломон спектакльтӕ. Ардӕм рыййӕфтам, ам дзӕбӕх куырыхон адӕм. Кӕдон ацы зын рӕстӕг театр ахӕм куыст фӕкодтой, ахӕм Ну, ӕхстыты бын куыстой уыцы куырыхон адӕммӕ. Мах уыдон куы федтам, уыцы Гӕбӕраты Давид, Зӕгъойты Ростик, Джыккайты Ваня, Сабиты Ростик, уыцы куырыхон адӕм. Тынг, тынг цыдӕр нохыр ӕнкъарӕнтимӕ ӕрбацыдыстӕм ардӕм. Мах та нахуыр фестӕм тынг патриотикон курс нын уыдис, хъуыды дӕр нӕ никӕмӕн уыдис, ацы дуг рӕстӕг ӕрвызыдтам ӕй сӕ тыххӕй нӕ ӕрвыстой. Ӕрвыстой нӕ цӕмӕй ирон театр фӕтыхджындӕр уа. Советон дуджы рӕстӕджы уыди ахӕм хъуыддагмӕ 10-15 азы мидӕг ӕрвыстой Мӕскуымӕ ахуырмӕ Ирыстонӕй. Уыди нӕмӕнг хъуыддаг, цӕмӕй уӕлдӕр ӕмвӕзадыл, цӕмӕй театралы хатт уай, уый тыххӕй Мӕскуыйы, Питеры, кӕсӕйдӕр алы рӕттӕм ӕрвыстой, цӕмӕй студиятӕ тыхджын кӕной, актертӕ тыхджын кӕной, мӕ нӕ Хуссар Ирыстоны театр дӕр афтӕ макӕмӕй фӕстӕдӕр ма, фӕлӕ ӕппӕты уӕлдӕр рӕнхъыты. Фӕхуыр кодтам ӕмӕ ӕрхастам цыппар спектакль. Тынг, тынг нойстой адӕм. Сӕсӕрӕмон бирӕ Ирыстон адӕм. Мах дӕр тынг архайдтам, цӕмӕй гыццыл цыдӕр нӕ къахбавӕрд, цӕмӕй Ирыстоны театрӕн хорзырдӕм ацӕуа, баххуыс кӕнӕм, цӕмӕй нӕ театр фӕстӕмӕ уӕлдӕр ӕмвӕзадмӕ ссӕуа. Мӕнӕ тынг айстой, тынг найстой уыцы хистӕр адӕм иууылдӕр, тынг найстой. Гыццыл дын советӕй, ӕндӕрӕй, куыддӕр алы хабары дӕр нӕм нӕ фарсмӕ балӕууыдысты. Ноджы уый куы федтам, райдыдтам мах дӕр архайын. Архайын. Мӕнӕ адӕм сӕхӕдӕг хъуыды кӕнджысты 95 аз, 96 аз. Зал-иу бынат нал уыди. Бынат-иу нал уыди, мӕ адӕм мидӕгӕй дуӕртты ӕрбатыдтой, мӕ уый тыххӕй не рбатыдтой, мӕ исты разнаггад кӕной, фӕлӕ фена, лӕугӕ дӕр дӕм бакӕсӕн, уый дӕр дӕм бакӕсӕн, мӕ хӕудӕтты лӕджы лӕг куы уӕд стӕртых дӕттой. Афтӕ куыдз хъуыды кӕнын мӕхи уӕддӕр тынг зын рӕстӕг ӕрбасыдыстӕм, фӕлӕ театры дӕр сорт ссыдис. Кӕсӕй фӕнды, чи фӕнды маршрутай дӕр федтаид куыст, федтаид сордмӕ, федтаид театр куыд хъуамӕ куса. Хӕусы профессионализм нӕм алы хатт дӕр уыдис. Уый нын кӕм ахуыр кодтам, уым дӕр нывӕрдтой нӕ мидӕг. Мӕ мостӕй куы рсыдыстӕм, хӕсы зын рӕстӕги адӕм куы федтам, сыххуызӕн уавӕрты куыстой мӕ, куыд куыстой мӕ. Ин зонын, нырдӕмон хистӕр кар адӕм, фӕлӕ ма уыдис костяк, кӕй фӕхонын, уыдон Хаситы Вильгельм, Уанеты Хсар, уыдон ивӕд севӕхсытыл хастой. Театр, мӕгуыр, Мейлс, алчидӕр, алчидӕр суанг кӕстӕрӕй хистӕрмӕ ин хизоны кӕйдӕр ном ид кӕны, фӕлӕ мах тынг хъармӕй айстой, тынг. Ирон музыкайы фӕзайраг компанията задукано. Захыджа. Ахӕм команды фыд хицауон, Гӕбӕрты Илья, Гӕзӕнты Булат, Хъараты Зина, Харебаты Тимур ӕмӕ мӕнӕ мӕхӕдӕг. Уымӕ гӕсгӕ дӕр иу авичиатӕ ирон музыкӕ хызӕггай ӕмӕ сӕдӕ. Мах куы ахуыр кодтам, уӕд уыдис Уӕрӕсӕн дӕр ӕппӕты рӕстӕг. Хӕццӕ бӕстӕ схӕццӕ и, Советон хицауад ныппырх ис, куыддӕр, цыдӕр. Уӕрӕсе тынг зын сӕрӕн уыди. Мӕ сеппараз фӕахуыр кодтам, афтӕ, ну, уыдон махӕн, мӕнӕ ме мбӕлттӕ, уыдон никуы рох кӕнӕм, уыцы сеппараз. Ахӕм нгоммӕ патриотикон ахуыр фӕкодтам мах. Аз иу дыууӕ-ӕртӕ хатты ӕрцыдыстӕм Чъребамӕ, дӕр фенӕм ӕй, фенӕм ӕй, ардыгӕй та нӕ, ардыгӕй нӕ сургӕ кодтой, мӕнӕ хиады хицауад. Ӕссыд сӕм ӕрцыдыстут ардӕм, хиад лӕгыл сӕ сӕдистӕ садзӕн, удӕсастӕн ӕрцыди, фӕлӕ уӕддӕр хъуыды кодтам, зӕгъын, ахуыр хорз у, фӕлӕ ам то лӕппутӕ ӕмӕ лӕм куыддӕр йӕхи раст нӕ хатыдис. Нӕ салынмӕ куыд раст зӕгъгӕ сургӕ кодтой нӕ ардыгӕй. Ӕссыд мауал сӕут, мӕнӕм сты ардыгӕй делегацион чыди сӕлдӕр лӕгӕй, мӕнӕм категорически бафӕдзӕхстой. Не гыццыл молодойтӕ уыдыстӕм, я не мбӕрстам, кӕддӕр уый сымах стут ӕрвыст ардӕм, цӕмӕй мӕнӕ хъуыддаджы тыххӕй стут ам, мӕ бамбарут мӕ, уӕхимӕ ӕрцӕут мӕ сты. Куы нӕ ӕмбӕрстой, фӕлӕ хевӕд кӕронмӕ бангом стӕм, ма ну, куыд нӕ буд, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ фӕхудинаг кодтам, куыд фӕзӕгъӕм байдайын, адӕмы ныфс дӕр куыд уыди, афтӕ сын ӕрхастам. Ма ӕрыны студенттӕн та, ну, алцыдӕр ис. Ахӕм театр, куы алы возможность дын ис, репетиционный зал дын ис, алы хабар дӕн, технически дӕр алцыдӕр мӕ, дӕ фарсмӕ сты иууылдӕр, чифӕнды дӕр, даже сын уже фадат ис мӕ дыккаг курсы сты мӕ кӕмдӕр спектакльты дӕр ахъазын. Мах уымӕ мечтат кодтам, чи дӕ уарзы Малый театрмӕ, чи дӕ уарзы мӕ кӕддӕрид цӕмӕртӕй бакастыстӕм залӕй мӕ йын хӕйдӕр кӕмдӕр фаг уыди. Куыд кӕсын, афтӕмӕй дӕ бахъыгдардтон. Ме рбацыдӕй бынтон райгонд нӕ дӕн. Раст зӕгъгӕйӕ, нӕхуыр хуызы кӕрӕдзийӕ тыхсӕм. Ды тыхсыс мӕ хуызӕй, мӕн та тыхсын кӕны де нӕуаг цард. Мӕн тынг фӕндыд, фырт мын куы уыдаид. Ӕхсӕвӕй-бонӕй мӕ зӕрдиаг куывд ӕрвыстон уӕлӕрвтӕм. Ӕмӕ ныр уыцы фырт ӕппынфӕстаг уӕлӕрвтӕм куывдӕй сге мӕнӕн кӕй радтой, уыцы фырт мӕнӕн маст ӕмӕ зиан ӕддӕмӕ ницы рхаста. Ӕз та ӕнхъӕл уыдтӕн, мӕ ныфс сӕдзынджызынӕ. Цы цӕстӕй хъуамӕ кӕсон дӕумӕ гӕсгӕ, сӕ чъизийӕн басусӕг кӕнӕн кӕмӕн нал ис, уыцы цъаммар митӕн? Куыд дӕм кӕсы, дӕ хӕдзарвӕндаджы кӕй дӕ бон сӕрыстыр уӕвын уӕд та ма иу чысыл? Цы сарӕзтай, цӕмӕй кадджын лӕджы ном хӕссай? Ӕви афтӕ ӕнхъӕл дӕ уымӕн фаг у ном ӕмӕ герб? Ӕмӕ уӕздан тугӕй кодтӕн ахӕм цардӕвгӕйӕ? Нӕ! Нӕ мӕ нӕ! Уӕздан тугӕн ӕлӕгдзинад мур дӕр ницы у! Ӕрбад, ӕмӕ дын дзурынӕн ӕнцондӕр. Ӕгъгъӕд дын фӕд! Куыд кӕсын, афтӕмӕй дӕм мӕ ныхӕстӕ нӕ хъарынц. Фӕлӕ йӕ зон, мӕн ницӕйаг фырт! Де дзӕллаг митазарӕй мӕнӕн мӕ риуы ахуыссыд фыды уарзондзинад. Актерӕн роль радтой, уый хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй бауарза, хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй бауарза. Ӕвзӕллӕг роль ко, уӕддӕр сӕмӕй ӕвзӕр у, уый хъуамӕ бамбарай. Афтӕ нӕ вӕййы, ӕвзӕллӕг у мӕ ӕвзӕллӕг у. Сайдӕр тыххӕй сӕвзӕри. Мӕ хъуамӕ дӕхицӕн фӕстийӕ рымысай сард, душ, уш ӕмӕ сӕвзӕри. Сӕмӕй куы рахизай, уӕд сӕмӕй ӕвзӕр дӕ хъуамӕ уырна, адӕмы хъуамӕ уырна, уӕртӕ Шамил дӕр мӕсты у, дӕр кӕны, куыддӕр кӕнын дӕр. Отрицательный геройӕн дӕр йӕхи рӕстдзинад вӕййын байдайы алы хатт дӕр. Нӕй, мӕ зӕрдыл ӕппӕт ӕрбалӕууын байдайы, мӕнӕ уыдис нын иу мӕгуыр ӕмбал мӕрдты рухсагӕт, уый однокурсниктӕй фӕхъуыдис Богаты Георгий. Главный ролы хъазыди бынатмӕ бӕрӕг спектакль. Ну, однокурсниктӕй чысылдӕрӕй хъазыдыстӕм, ӕмӕ нын уӕлдай ӕхсызгон-иу нын уыди, ну, тынг, тынг нӕ фӕндыдис уыцы спектакль иу хъазӕн. Стӕй Георги йӕхӕдӕг дӕр тынг тырныдта, афтӕ сӕйраг ролы уыдис, мӕ йӕ фарсмӕ балӕууыдыстӕм, цӕмӕй йыл ноджы схӕссӕм, схӕссӕм. Георги тынг афтӕ фӕндыдис, цӕмӕй у Георгийыл вӕрд спектакль уыди. Мӕ хъазыдтӕн ахуыргӕнӕгӕй, философийы ахуыргӕнӕгӕй. Ну, тынг иу ӕнхъӕлмӕ кастӕн уыцы спектакльмӕ, цӕмӕй та уыцы гыццыл хай рахизон, мӕ Георгийӕн философи бацамонон. Мӕ иу Ӕвзӕр роль афтӕ йын мӕ роль та ӕз никӕй кӕны, фӕлӕ иумӕ уӕлдай хъазт фӕндыди сокӕнын хӕуи, цӕмӕй та Георгийы фенон, стӕр нывӕгзинӕдтӕ ӕрымысыдыстӕм ӕмӕ ис нын нӕхиӕттӕ хамахӕн, куыд фӕзӕгъӕм байдауын, куы ахуыр кодтам иннӕ курсмӕ сценӕйыл дӕр любой актерӕн дӕр ис кӕцыдӕр худӕг моменттӕ, чи иннӕ не мбары, ӕмӕ иу куыддӕр ын ӕхсызгон уыдис Георгиимӕ хӕвсы спектакль. Хадаг иннӕ рольтӕ та мӕнӕ фӕстагмӕ куы сырӕзти театр, науӕд ахъазыдтӕн, например, наибы роль. Тынг ӕхсызгон мын уыди, сырӕзтӕ уыйонгмӕ дын наибы роль радтой, уый мын тынг ӕхсызгон уыди. Уый фӕстӕ Бекъойты Роза Ясоны чызг ӕрцыдис мӕ сӕвӕрдта ирон классикӕ Ӕфхӕрдты Хӕсанӕ. Уым дӕр та мын Мулдарты Хъуыдайнаты роль радтой. Ну, мӕ Мулдарты Хъуыдайнат дӕр мын тынг Зӕгъойты Ростики федтон хъазгӕ хевӕд мӕ иу куыд фӕзӕгъӕн байдайын зӕгъӕн диссаг у мӕнӕ мӕ лӕг Мулдарты Хъуыдайнат Зӕгъойты Ростимӕ мӕ зӕрдӕйы баззад уыдон уӕртӕ нымӕ студент первокурсник уыдтӕн хевӕд сӕ федтон мӕ кӕсыс мӕ уыйонг сырӕзт ӕмӕ дын хӕвсы роль радтой, уый дӕр мын тынг ӕхсызгон уыдис. Уӕлдайдӕр ахӕм адӕймагимӕ кӕсы ирон ӕвзаг, тынг зоны уыцы Бекъойты Роза, тынг ыл тыхсы, тынг ыл архайы, цӕмӕй размӕ цӕуа. Дзӕгъӕлы ауагътай, рӕсугъд мӕ сӕрыстыр Госӕма. Ды зыдтай, Хъуыдайнатӕм йӕхӕдӕг афойнадыл кӕй фӕзындзӕн, ӕмӕ мӕ ауагътаис. Уый та ды куы дӕ! Афтӕ дӕлӕмӕ дын ӕдзӕсгом ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн. Ӕмӕ сылгоймаджы цӕф дӕ фарсыл цы хӕдзары ахастай, уырдӕм ма маст исынмӕ ӕрбацӕудзынӕ. Уый цыфӕнды хъамайы цӕфӕй дӕр зындӕр бауромӕн ныхас у. Бахатыр кӕ, хорз лӕг, чи дӕ, уый нӕ зонын. Фӕлӕ адӕймаг адӕймаг куы уа, уӕд хъуамӕ алы хотыхӕй дӕр арӕхса йӕ кад ӕмӕ йӕ цард хъахъхъӕнынмӕ. Рӕсугъд Госӕма, ды хорз куы зоныс, Хъуыдайнат йӕ мастисӕг кӕй у, стӕй уый дӕр кӕй арӕхсы ӕппӕт хотыхтӕй дӕр. Ӕмӕ ныр мастисынмӕ фӕзындтӕ. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, Херен Хуссар Ирыстоны театры ахӕм актерский труппа исы, ахӕм зӕххыл кӕсӕй фӕнды дӕр режиссер куы рсӕуа, мӕ исты сывӕрын куы фӕнда, мӕ хосы театрмӕ куы рбахиза, уӕд уый гӕнӕн нӕй мӕджы персонажтӕ ӕмӕ распределение ма сараза. Алы хуызӕн актер дӕр нӕм ис. Мӕсты тынг уӕлиау ӕмвӕзадыл, профессионалонтӕ. Мӕхиуӕттӕ сты тыххӕй не ппӕлын, фӕлӕ алчидӕр ӕй фенын байдау куыст кӕсӕй Басыдтӕ, сценӕмӕ бакастӕ, дӕ зӕрдӕмӕ куы фӕсӕуӕд, уый ӕнцон кӕны хорз ахъазыдысты. Зрители тынг зынтӕй фӕцӕугӕ, тынг зынтӕй. Куы нӕ бакусай, афтӕмӕй куы рахизай, уӕд дӕ нӕ нӕ уырны, уӕд нӕ уырны, ды усы улӕфт хатыс. Далее хатыс уӕртӕ. Куы уырна, адӕмы уӕртӕ саразыс уый, уӕд залӕн йӕ улӕфтын дӕр вӕййын байдал. Мӕ тынг зын вӕййын байдал, кӕд хаттӕй-хатт афтӕ репетицийыл ме дӕхӕдӕг хатыс нончоттӕн ӕмӕ уыйонгмӕ куыддӕр-куыддӕр мӕ кӕмдӕр лӕг изӕры дӕр аззайы, райсом дӕр, куыддӕр мӕ хъуамӕ уыйонг бакӕнай, сӕмӕй куы рахизай, уӕд додӕмӕн ӕхцондзинад равдисай. Мӕ ай тыххӕй тынг сӕрыстыр дӕн ме мбӕлттӕй, хистӕрӕй суанг кӕстӕрмӕ. Мӕ гӕсгӕ уыцы дӕр хъуамӕ студенттӕ дӕр уыной мӕ уынынч. Сӕмӕй йӕ сӕйраг сывӕйын байдау. Кусыс, куыд кусай, алкӕмӕн дӕр йӕхи методи, иннӕрдӕм кусыс, хӕссырдӕм кусыс, фӕлӕ фӕстагмӕ сценӕмӕ куы рахизай, уӕд ын зритель хъуамӕ саргъ кӕна. Мӕ хау саргъ ӕппӕты сӕйраг. Саргъ кодта, уӕд шы актерӕн ӕппӕты фылдӕр. Ӕмзагъд, ӕмзагъд. Мӕ гӕсгӕ дын куы мзагъд кӕнуй. Алы актерӕн дӕр румӕй хуыздӕр ничи. Фӕнды ма байдау хайы гыццыл ма кӕм загъд кӕниккой. Хауиджы у главный актерӕн мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ мӕнӕн тынг тых раттын байдау хауи. Рутен, ацы къухтыл-иу хъадамантӕ куы кодтон, уӕд-иу мӕ зӕрдӕ мӕ риуы скъуыдтӕ кодта. Рутен, ныххӕлар кӕн дӕ цӕнгты тых нӕ Ирӕн. Айгӕрд, айгӕрд хӕхты хсӕн фӕндаг. Дзырдтӕн дӕттын, кӕй акъӕпп кӕндзынӕн Ручъы хох ӕмӕ дзы кӕй уыдзӕни тъунел. Удгӕстӕ йӕ рӕййӕфтысты сӕхӕдӕг. Чи ӕмбӕлы, уыдоны раст адӕм ард хӕрынц. Ныфс мӕ ис, ныфс мӕ ис, уыцы фӕндаг кӕй баиу кӕндзӕн Иры. Бӕргӕ, хӕдбардзинадыл куы цӕуид дзырд. Бӕргӕ. Цӕй хуыздӕр, Малтайы та мыстадмӕ ныффӕсут. Нӕмыгӕй, цухӕй йафон, фӕлӕ дам уыдон дӕр уыдзысты. Рарвыстой дам ын сӕ цӕгатӕй мӕсты фӕндагыл. Чи сӕ рарвыста цӕгатӕй? Нырма цӕгаты хъуыддаг куы нӕ рсабыр и сӕхимӕ уӕд. Орджоникидзе, стӕй Перекверия дӕр уым и. Суанг уӕртӕ дуаргӕсы онг иууылдӕр мах иу командо стӕм, иу командо стӕм. Уый тыххӕй мӕ хайтк фӕсӕн байдау, хъуамӕ куыст, куыст, сӕйраг вӕййы куыст. Куыд нӕ вӕййын байдау, уӕлӕджы 100 адӕймагӕй фылдӕр кусы. Мӕ иууылдӕр вӕййын байдам хуым ӕфсымӕры хуызӕн. Хъуамӕ нӕмӕнгӕй нӕ хъуыддаг асӕуа, нӕмӕнгӕй нӕ хъуыддаг асӕуа. Мӕ сын тынг стыр арфӕ кӕнын. Нӕ низӕйджы фӕкусӕд.